dans une ruelle étroite. La petite fille court de toutes ses forces. Au bout de l'allée, son grand frère l'attend avec anxiété, juste pour échanger les chaussures avant d'aller à l'école. Dans cette famille pauvre, il ne reste qu'une seule paire de chaussures pour l'école. Jour après jour, leur silhouette frêle traverse la ruelle en courant. Les enfants sans parapluie n'ont que leurs jambes pour avancer. Le garçon s'appelle Léon. Sa sœur avait autrefois de vieilles chaussures roses, réparées encore portables. Mais Léon les a perdues par accident. La famille survit à peine, loyer en retard, course à crédit, et une mère toujours malade. Léon le savait. Son père n'avait absolument pas l'argent pour racheter des chaussures. Alors, avec un simple crayon, il a calmé sa sœur, et proposé de partager la paire à tour de rôle. Les baskets blanches de Léon étaient sales, usées, et beaucoup trop grandes pour elle. Mais il n'avait pas le choix. À l'école, la petite fille reste dans la file, les yeux baissés sur les chaussures propres des autres enfants, reculant ses pieds en silence. De retour à la maison, elle murmure à Léon que les chaussures sont trop sales. Il propose de les laver. Accroupi dans la cour, il frotte les chaussures à l'eau savonneuse, soufflant des bulles en riant. Un rare moment de bonheur. Mais avant qu'elles ne sèchent, les copains de Léon viennent l'appeler pour jouer au football. Il ment en disant qu'il doit s'occuper de leur mère malade. En réalité, il n'a même pas de chaussures pour jouer. La nuit tombe, et une pluie soudaine s'abat. Sa sœur réveille Léon pour aller rentrer les chaussures. Elles sont déjà trempées. L'eau coule goutte à goutte. Le lendemain, la petite fille part à l'école avec des chaussures à moitié sèches. Devant une vitrine, elle fixe de jolies chaussures en cuir, les yeux remplis d'envie, pour rendre vite les chaussures à son frère. Elle rend sa copie plus tôt, et repart en courant. Mais la paire est trop grande. En courant trop vite, une chaussure tombe dans le caniveau. Affolée, elle court pieds nus le long de l'eau. La chaussure s'éloigne, et son petit corps n'arrive pas à suivre. Jusqu'à ce qu'elle se coince contre des déchets, hors de sa portée. À ce moment-là, elle s'accroupit sous un arbre, et éclate en sanglots, parce que son frère attend encore cette paire pour aller à l'école. Heureusement, un commerçant bienveillant récupère la chaussure. Mais la tristesse de la fillette déborde. Dans le local pour se changer, elle enlève les chaussures, et dit en pleurant à Léon qu'elle ne veut plus les porter à l'école. Elle lui reproche d'avoir perdu ses anciennes chaussures, et menace d'en parler aux parents. Léon, les yeux rouges, répond par colère qu'il se fera battre s'il le faut. Mais ils le savent tous les deux, même battu, il n'y aura pas d'argent pour des chaussures. Finalement, Léon arrive en retard à l'école, avec des chaussures encore mouillées, et se fait attraper par le professeur. Après les cours, il s'excuse de lui-même, et offre à sa sœur le stylo neuf reçu en récompense. La petite fille sourit enfin, et murmure à son frère. Elle n'a rien dit aux parents à propos de la chaussure perdue.